Governu hahú muda negosiante sira iha rotunda Kampung Baru no Elemloi ba merkadu foun Manleuana. Governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili, akompaña husi Polísia Eskuadra Dom Aleixo, segunda ne'e, hahú organiza no tula negosiante sira ne'ebé durante ne'e hala'o atividade negósiu iha rotunda Prezidente Nicolau Lobato, Kampung Baru no Elemloi ba merkadu foun Manleuana. Ekipa konjunta muda negosiante sira husi fatin refere, tanba fatin hirak ne'e sempre mosu engarrafamentu, liuliu iha parte lorokraik. Ami hahú iha husi Terminál Tasi Tolu, mai iha Bebunu, besik mai iha Praia do Coqueiro, i ohin ami mai to'o iha ne'e, Elemloi. Hanesan ne'e orsida ami aviza tiha ona, sira konkorda, sira-nia koordenadór ohin diresaun ba hasoru ha'u. Aprezenta lista ne'e totál 46 vendedores ambulantes. Ohin ami to'o ne'e, sira voluntariamente kolabora ami, sira ba. Iha ne'e la'ós agora ida ohin loron mak hanesan ne'e, maibé beibeik tiha ona iha merkadu tuan nomor 1 nia laran mós hanesan tiha ona. Sira fa'an duni iha laran ne'e mak sai fali ba Elemloi. Ne'ebé sira agora mai iha ne'e mós sira fatin de'it mak ne'e. Ne'ebé ami haree hela, se enkuantu mak sira tau duni lona iha fatin ida-ne'e mak iha semana ida ka loron haat lima mak sira tau fatin, ami hasai hotu. Ne'ebé ami haree fali ema foun ne'ebé katak fali merkadu Manleuana. Maibé iha parte seluk vendedór sira lamenta tebes, tanba governu muda obrigatóriu sira ba merkadu Manleuana, maibé la prepara kondisaun di'ak hodi negosiante sira-ne'e kontinua hala'o atividade negósiu atu sustenta nesesidade família. Ba, ami husik mai iha ne'e tuku 4 lokraik, sira lori ami mai iha ne'e. Hanesan hadi'a fatin. Tanba modo tau iha rai hanesan ne'e kan ladún di'ak, ladún seguru. Tanba ema mak konsumu galai kan tau hanesan ne'e kan ladún di'ak. Mai primeira vez ami haree hanesan seidauk iha kondisaun seidauk di'ak ba ami. Yang penting kria kondisaun ba ami para ami bele fa'an hanesan seguru, labele tau iha rai hanesan ne'e. Tuir Dekretu-Lei númeru 33/2008, bandu sidadaun hotu atu fa'an sasán iha espasu públiku, tanba kontra orden públiku. Abraão Amaral, GMN.